¿Cómo es el caballo? No, ese es el elefante, el elefante. Muy bien, mi amor. Sí, muy bien. Vaca, caballo. ¿Cómo es el caballo? Va. Oveja, ajá. León, eso, león. ¿Cómo es el león? Rar, león. Rar, papi, pero no lo dañes. ¿Cómo hace el lobo? ¿Cómo hace el lobo? Y David, ¿cómo hace el conejo? ¿El conejo cómo hace? ¿Cómo hace el conejo? No, ese es el elefante. El elefante. ¿Y el caballo? ¿Cómo hace el caballo? ¿Cómo hace el caballo? Eso, mi amor, igualito. Así mismo hace un caballo. Así mismo.